Assalamualaikum di awakatu mak salam kaganti sirih jepinang ibaratkan rokok dan sabuluang. Pengarang bungo baso basi mak pemukahun yang karang banyak rila jemaah pelawan. Condong nan candu kabing kudu mak batang sitawa disusuni. Tolonglah kami de pangulu barang kugawa yang mangkuak iyo cawan pun iyo mak labu di balah rang paladang. Ibalah di mano diletakkan di papan datua iyo sultan pun iyo mak ragulah kami dek memandang sambah ke mano ditibukan mak di lingkuang sambah kasadora barimpunlah girak joi laban mak samu dirambat kasadolah labaimpun siap je pareman mak samu disambah kasadolah dusanak pananga kasadolahnya tak langkuk urau semalam kini ku. Baiklah memperkenalkan tukang rabak itu nang kaba-kaba kini adalah Kakanda Chandra Sekumbang, anak sasian dari almarhum Pirin Asmara. Di kalau ada dosa anak nang kabarale sunatan rasu atau ingin menengah kaba ranah pasisie, rabab pasisie, hubungi dosa anak itu Chandra Sekumbang dengan nomor HP beliau dan bisa kita hubungi adalah 083 balik 65 7 hampir 33 75. Itulah nomor HP yang bisa usah nak hubungi. Usah nak panengah kasadolahnya naknyo sampai bagi orang mengaji kita dari alih membilang dari aso tak sampai bana kakunjainya marilah kita dengarkan balik baabana sadiahnya kisahnya yaitu carito rumah sudah laki dibuang. Marilah sama-sama kita dengarkan. Tinggal tantu carito tawang kalai indah guna wala dirandang kacang diambil bamban nambah bunga wanta kalante anta indah dan pokok pandan tapi jalan tak guna dirantang panjang diambil saja nampak guna wanta sampai anta indah dan pokok carito dijalankan tapi kain dijahit tantang kapalonyo kain dak mulia dilabiye indah dicari lekana lain carito disambunyo dak sana hati tantunya menuju pakan
pangkalan bakato ma ibu Neli danga diudah sabananya bisiko sajo lambut turun dai tapi di simpang SMP di pangkalan indah lamu sawakatu itu rem dipijak malah oto baranti tetaga malah tapi jalan tak buka pintu balaki wakatu malah ibu Neli tadi danga diudah sabananya kok sampai ke Pekanbaru pulang besok dari Pekanbaru jalupo oleh-oleh untuk Neli dai tapi nadinya malah Ali Usman samanya bertamu ya Bu Neli hati nanindak lo namun sanang pionan hari malah samalam tu otopai Neli la tinggalan Neli sakutiko baapulo kato ibu Neli ramu-ramu tawang karimbu marau jale tapi jalan bawayo lo cinto superoto sadang sayang ngawaknya tinggalkan nei Neli di Pekanbaru dietong malah si Ali Usman dak lamu malah kok dietong tinggal dulu Neli di pangkalan Ali Usman tarik ke Pekanbaru itu bana sakutiko kironyo malah Ali Usman hari itu malah kok dibilang de untung teka dia lalape di daerah malah di sinantu menuju malah daerah Salo tababang daerah Wangkinang hari darok pagi malinte malah di simpang Panam satu tibo di simpang Panam mencari inyo arah kamuko tampak kawanyo di hadapan baitu bana sekutiko kironyo to datang dari Bukit Tenggiu muatan sayu samojoto Ali Usman amereknya nadi mungkotu bamere moto cahaya baru di nyoiriangkan oto cahaya baru letari oto tu jalan de oto nyo dilari indah di jalan di Palamu de untung lata kadia lagi ronyo malah pagi itu masuk ke daerah Pasawawa di Pasawawa tapi hari zaman 6 sekutiko rami orang di pasatu toke banyak malah kamu bali gale kiranya masih Ali Usman nanya aku malah di toke galenya iyo toke datang dari Batam tentu lain tentu waragonya tuenei sudah etong selesai dibongkang waktu saya satu dibongkang waktu saya maka toto tadi
Dangan nampunya sayu beko jalapan piti ditarimo. Dari latang ke otuene menjawe lainnya masih Ali Usman di mana piti ambut tunggu beko tunggu rakek kadena situ di sinan beko awak watamu layu pulo kata Wali Usman lapai kawan dari sinan otuene melapai toke malah dari tampe mengecek tadi indak lamu sawakat itu nanali Usman kok dibilang nyuali lo taga otonyo di laman kadenasi di sinan nyoman budet pene tetalu indak lamu sawakatu itu lama kelontongnya pagi-pagi kiranya malah pagi itu hari kenala jam 8 kama nunggu piti dari toke antakati buat indah detene Ali Usman di mana tilara sopane badan diri toke tunggu ndak yo datang jangan kapitinya wantan urang tua nana lonti nampak orang masuk dari luar ke kadenasi di bakato malarang kadenasi kamakan pagi ketua to minum deinyo malah kini ko Ali Usman takaji mendengar kadai sadang mengecek Josia purang kadai mengecek Josia kadai bakato baitu
bana pangana Ali Usman kironyo malah sekutiko mencali si Ali Usman kironyo si Muslim yang doemi itu ketua pasawahawa di samutapana kaduonyo samutakaji dalam jantung bakato inyo malah kini si Muslim biluang mantibo di Pakanbaru satu nampak dah baru tibo wana bawa ke Pakanbaru indak na lain doda katoinyo sayu dari Bukit Tinggi bawa ke Pakanbaru nangko tapi malang loda tibo diambu malang nyaman kato si Muslim lai bayuwa sayu tibo risiko tapi pitinyo alun manarimu tadi orang tu berjanji jam 8 kini kola lewat jam 9 jan ketibu orang mantan piti indaknya tangui ambu kasih kododai ramaraman tasingwang karuntomi yang talendo hati namalado berang sakang ali di si Muslim letak di retene baso jando emi nansi Muslim dak tahu Ali Usman do baso laki emi ba itu bana kok dibilang kalau ba itu manta jadinya tuti saja dulu aye yo pirang kita cari toke nama bali saya pane hati mana iyo mandangan di keluar dari kadenasi bajalan niyo baru dan kadang si musda kadang-kadang Ali Usman dodu tidak olu mana olu wanita di jalan di palamu dia ajak langkah dan jarang dia yule tanah lagi indah lamu lambe dia dan dia kemana baru iyo tibu malanan dituju tanpa orang tagak masa karopo iyo di masa bananya tokenyo letawang dibantu orangnya atau letawang di baju ruponyo nanyo pakai itu bana kata si Muslim kok di bajunya laida katanya di wajahnya ambo nak kalupo itu kata Ali Usman sedang orang lain yang layak mau tolong lagi yang rengkam puang ambo mencalik kiri yo kanan satu mencalik kiri yo kanan aiku orang goda itu bana katu Ali Usman tapi bana malainya pandangnya turui sekali di si Muslim kurang ajang kurang mengaratinya paci tangannya sekutiko tangannya malahnya pegangkan kironya kini kok dibilang tapi jari si
isi ramaraman tersinggung karung tomiang talendo hati na barado kurang ajaban na wadanang jalirang kampung ambo kasiko pai magale mangaluang tipu wat peiko kondak laki na lain nambana kondak ditolong lah ditoke lain lanjut lanyak kane tangan tapi na lain ibu wae kawan yang retene ketua katanya yang dibaik kawan kami ko ada utang piutang malayoinyo biarlah kami menyelesaikan coy itu muslim kok dirang kampung tapi naninyo nak tahu Baswali Usman Lakemi si muslim Malayo tak tahu tapi Ali Usman tahu muslim yang dohemi di hari itu pagi babai sekali piti Ali Usman ditoke satu di bayi piti nangkos diambil malainya di si Ali Usman nyopai ke kadenasi anyolai satu tibu di kadenasi lalu dua ate kurisi tangan terampe ate meja iyo selok sajo nak bakaji bulu ketibu nak bakana maka tu si Ali Usman ambillah diudah piti pembali rokok baitu mana katanya udahlah payah menolong ambu mendengar rupu itu kata Ali Usman jalo diagi ambu piti bawa sajulah ke kampung man katanya ambil ke pokok mengali nak diparalulu ambu disiko ko ambu dipakan baru lah selesai di Pareman banyak ambule adoro rasaki sekete baitu mana katanya maulah piti pulang ke Bukit Tinggi baitu kang ato si muslim tangani ni tapi naninyo si Ali Usman memanada katanya ambil piti kau dah mana dena kasih lo kada nak gila kena udah itu mana kata Ali Usman satu mandanga kata coy itu koyo juang man kabaragi kan tawang dia nak udah di Bukit Tinggi ang le tahu di Siemi yang udah kok itu dana di sawi ambo tahu mana dia nak udah ambo tahu mana di Siemi kok le tahu ang tahu Malayo di Siemi kok ia tahu banang dia anak muda kok nyampang dibuang di Bukit Tinggi lagi anak muda piti Malayo di kalau cuy itu kata udah lah bisa menyampaikan itu kata darinya tapi kok iyo lai kawarangke pagi kong ke Padang atau malah ke Bukit Tinggi le namang membawa muatan ado muatan basi ke dimwe katanya langsung ke Padang mantan kok itu dah ke disabi ambula bayanyi orang Bangkinang baswado muatan malah di Bangkinang ado membawa bawang putih ke Padang dari Bangkinang baitu kata Ali Usman sawananya
takwi balamu-lamu di Pekanbaru tu kau nyampang tahu besok orang awak atau batamu malah sarupa kini nyobari tahu dake si muslim basuambu laki si emi nyobunuh mati di muslim di Pekanbaru. Bana wala nanyo takwikan dia Usman koyo cuy itu ndak baado kata si muslim barangke lah katanya tapi ado pasan ambo dake aman katanya iko piti malah kana ambo tolong barian kulo katanya masih muslim oh indak lo banyak pitinya kirim kali 500.000 dari Pakandi. Katuan bana laki aman katuinyo jangan kemi luang barian kana ambu besu ambarian jangan kapaya cilako tulang barian piti balanjo anak ambu itu nampak ngasan si muslim tangani di kalau piladang kawawelo katukorana dalam rimbu kalau itu dah memang